Mani kok Kokborokni hamkraio tini tei kaisa yapri sejakha. Tini sangrong sal 19 salmario Kokborok Sahitya Academy, North East Centre for Oral Literature tei Tripura Rural Development Organization ni bwkhaktwi Kokborok koklop ter panda khlaijakha. Sipaijala hangkorni Gabati hatio tongma Gabati Community Khotol Kotor o panda khlaijakha. Pandao lamsokma koklam narwkha Sahitya Academy ni tangphang K Srinivas Rao, chengmung koklam narwkha kokrwbai swikwrwngjwk Sepali Debbarma. Pandao achukphang wngkha Tripura Rural Development Organization ni kasko Sukumar Debbarma tei manjakha Nekolni dagiphang Chandrakanta Murasing. Chati mwchangwi panda chengwi rwkha manjai noglairok. Kok narwkthani Sahitya Academy ni tangphang K Srinivas Rao sakha. जैसा कि मैंने पहले कहा था कि भाषा वह माध्यम होती है कि जिसमें अपने अपने भावों और विचारों को व्यक्त करते हैं और दूसरों से संवाद कर पाते हैं, लेकिन कविता भाषा का सबसे कोमल और विलक्षण रूप होती है। मैंने कई ऐसे अच्छे और प्रतिष्ठित कथाकारों को यह कहते सुना है कि मैं मूल रूप से तो कवि हूँ, भले ही मैंने कम कविताएं लिखी। जब भी हम बड़े-बड़े लेखक को मिलते हैं, हर लेखक यही कहता है कि मैं पहला कवि था। ऐसा वे क्यों कहते हैं? जब मैं इस बारे में सोचता हूँ तो यही पाता हूँ कि रचनाकारों में भी कवि होना शायद विशेष होता होगा। कवि की भाषा लिखना शायद कठिन होता है। कवि शब्दों के मामले में कंजूसी बरतते हैं, जबकि कथाकार या अन्य विधाओं के लेखक उसी बात या विचार को व्यक्त करने के लिए अधिक विस्तार में जाते हैं। यह जो अपने अपने को व्यक्त करने का संयमित और सटीक रूप है, शायद यही कवि और अन्य विधा के रचनाकारों में विशिष्ट बनाता होगा। यह उत्सव ऐसे ही विशिष्ट रचनाकारों का उत्सव है। साहित्य अकादमी भारत की सांस्कृतिक विविधता और सांस्कृतिक उन्नयन को बढ़ावा देने का कार्य तो कर रही है, साथ ही देश के सभी क्षेत्रों की भाषाओं भी सहभागिता से भारत की सांस्कृतिक धरोहर के संरक्षण का भी प्रयास कर रही है। इस प्रयास से विविध सांस्कृतिक समुदायों के लोग और उनका साहित्य एक दूसरे के पास आते हैं। इससे देश में अन्य दूसरे लोगों के प्रति जागरूकता, आपसी समझ, स्वीकार्यता, सहिष्णुता, सामंजस्यता और शांति का माहौल निर्मित होने में बल मिलता है। साहित्य अकादमी द्वारा पूर्वोत्तर के वाचिक साहित्य के संरक्षित और लिपिबद्ध किया जा रहा है। गौरव मान्यता प्राप्त भाषाओं के विषय में विशिष्ट योगदान करने वाले विद्वानों को साहित्य अकादमी भाषा सम्मान प्रदान करती है। यह हमारा सौभाग्य है कि पहली भाषा सम्मान प्राप्त करने वाले श्री चंद्रकांत मुरासिंह जी यहाँ मंच पर विराजमान भी है। जिस जगह की प्रकृति साहित्यमय हो, जहाँ के लोग साहित्य प्रेमी हो, जहाँ भाषा को सबसे सुंदर रूप में प्रयोग करने वाले अच्छे कवि हो, जहाँ आप जैसे सुधी श्रोता हो, वहाँ मुझे पूरा विश्वास है कि हमारा यह कविता उत्सव अवश्य सफल होगा और आपको श्रेष्ठ कविताएं सुनने को मिलेंगी। Nograi okra wngwi Kokborok tei Other Minority Language ni dagiphang Sunil Debbarma tei nograi motom wngwi Kokborok rwchapmung kwrwng Dhorom Charan Jamatia pandao phaina kok tongmani, phiya mungsa pherni bagwi phai maliya. Pandao kok narwkthani Nekolni dagiphang Chandrakanta Murasing sakha. Ami obo first class president, borok obo khe kotor ba chai thangkha. Kintu bo loge loge kaisa message rohorkha, khub kaham message, kaham kok yapharkha bo, je Chandra Babu norok koklop porimani aro norokni o koklopno nwng kisa collection khai narwkdi, o koklopno tubui phaikha hwnkhlai, mankha hwnkhlai, chwng Kokborok department abono boi hisabe chwng karinai, hai hwnwi bo prostab rwmani. Belai kaham kok, ang request khlainai je jara kok tini oro koklop porinai, jotono abo kisa joma rwi rwdi chini thani. Jodi copy kwrwi hinkhe, abono xerox khlaiwi chini Nekol office, North East Centre for Oral Literature, obo Sahitya Academy ni Uttor Purbanchal ni atta state ni office Agartala o khulokjakha. Hinkhe oro tongwi no Uttor Purbanchal ni atta state o tabuk Sahitya Academy samung tangwi tongo. Norok oro Nazrul Kalakshetra, jeta Agartala ni, aro bini office tongo chini. Norok kisa norokni abono Sukumar, norok thangni ake Sukumar babu tongo, Budu song tongo, yang elaka o. Borokni yago phano norok ri rodi, koklop rokno. Abo Kokborok department karonai. Tai chini secretary sahab bo phaikho, bo prostab mani tongo je chwng Kokborok boi to haikhe local language ba regional language bai kariya. Phiyaba Sahitya Academy obono chwng onubad khlai kari mano. Secretary साहब ने बोल रहा था, जब हम लोग इधर में गबुर जी आ रहा था रास्ता में, कि ये कॉकबोरोक भाषा इतना रिच है, तो हम ये क्यों ना इसको ट्रांसलेट करके पब्लिश, ये भी कर सकते हैं हम। ये सेक्रेटरी साहब को मैं फिर भी धन्यवाद ज्ञापन करता हूँ कि कॉकबोरोक जो कविताएं हैं, इसको हिंदी में ट्रांसलेट करके, बांग्ला में ट्रांसलेट करके साहित्य अकादमी ने पब्लिश करने के लिए इनिशिएटिव ये शुरू हो जाएगा। तो ये भी एक बहुत अच्छा, ये है कि हमारे लिए खबर है, बात है। और ये जो प्रस्ताव ने दिया है सेक्रेटरी साहब, मैं आपका ये प्रस्ताव को स्वागत करता हूँ और आपको बहुत बहुत धन्यवाद हम ज्ञापन करते हैं। So, ये जो काम है साहित्य अकादमी का, साहित्य अकादमी ni samung, abo chwng bisi bisi rwgwi abo khaijagwi tongo. Hake chwng tabuk Kokborok bo o jagano romnani naiwi tongo. Chwng kami sopai kaboni bagwino, bai hinba kamino wngkha ekta bhashani chini Bharat borsho o ta phano kamio tongnai borok more than 60%, chini Tripura rajyo ta phano kamio tongnai borok more than 70%. Chwng kamino wngkha chini ekta language ni, ekta jatini, deshni langma hai, the soul of the country. Yet the village of India, this is the soul of the country. Hingke chwng o village no, chwng bono. Chini achaima, chwng achaimani kamio, ang phano Hindi, tini Agartala o baksa baksa tongwi. Chini je swinai khainai, chini je Sudurno Debbarma, chini oroni, chini amchaini, Kului Debbarma song, ni amchaini. Tar Subud, chini Subud Babu song. Chini oro kamini Agartala ba chini Samlal Debbarma, Laithangda Laha, chini Nondo Kumar Debbarma, joto kamini. Kamino Kokborokni je langma no jodi hingka hingke kami. Hingke oto chwng kami phaiya, finance hoya chwng. Chwng Agartala thangkhe aro thangwi tongna muchungo, aro thangwi Agartala ni moncho o thangwi aro sidi chwng salainani muchungo, mwsanani muchungo, Kokborok no twiwi. Oro rok khe chwng aborok no twi kok sana muchungya. Chwng o ADC khlaikha, headquarter khlaikha, ADC headquarter bo aswk khe naithok khe tangjak, aro phano se chini je borok rok jara nok tangjakha, ADC ni prohason ni borok rokni bagwi tongnani soiya rok. Chini aro je tamo hostel rok khlailaio, quarter rok khlaio, chwng tongnani soiya, khali Agartala phaisi bai. Chwng kami yakarwi jodi jotono Agartala phaising thangkha hwnkhe kamini langma, kamini naithokma, abo jesuk wngnani tongmani, abo naithokya wngwi thangnai. Aboni phan komiwi thangnai. Boni bagwi chwng kamio phainani nango. Hingke aboni prokriya abo chwng o jagano romnani bagwino tini kamio phaio. Tini no o pandao Sipahijola hangkorni juda juda kokrwbai tei koklop kwrwngrok baithangni swijak koklop porimungni bisingtwi koklop terno mwchang rwkha. Rangchakni waying ruphaini buduk dugrwi khibimani. Khumpui bubar bai sui naikhlai, khumpui bubar se cheno. Mali bubar bai sui naikhlai mali. Kwrwi gwnang baksa wngkhe samung charwi manai. Sinai nungnai lam phunuk khe bosong kuchuk kanai. Cherai okra borom rilai khe kaham swrwng mannai. Kwrwi borokno gwnang chuba khe elem phunugwi mannai. Lama kaham phunuknai, bono chwng khulumnai. Bono ani koklopni mung Choba. Thutum thatam, chobani khorang, sapung hopung, chirik mokrok mang, thansani yapri mari rwui, takhuk khorokba himlaio, chobani logi song wngwi. Khorokba tongmani, khoroktham chobani khasuk. Tiprasa kokthaini logi no rwktharjak choba. Choba khaiyaui mungsa manma kwrwi Tiprasarokni tarikhao. Dwkhwio khunti khajak pun jethani thangwibo kwchatwi, Tiprasa jethani thangwibo kwchajak. Choba, choba, baithangni joto manthaini bagwino choba. Thai jora se swlaijak sio, chobani mwkhang le se swlaijak liya. Borokno karwi amchaini juda juda rwngnok, rwngnok kotorni rwng swngnai swngnaichwkrokbo manjakha. Abono karwi rwchapmung tei toke mwsa kwrwng Bishu Deb Koloi bo khorang kwtwi bai rwchabwi pandano srang rwkha. Tinini o pandao Kokborok koklopno hamjaknairok kuthumani akhinino bungkha. Biswakarma mwtaini horo kisa samung sitra tangnairok silai kokma bai sak derakha Dilip Debbarma, umor 40. Kami Kolabagan amchaini Robicharan Thakur kamio patima thaio thangwi soikha Champaknagar phari thanani police. Dilip Debbarma tabuk GB sakham nokni trauma center-o. Kolabagan Robicharan Thakur kamio Dilip Debbarma tei bini palsong mwtai posat chai phai tongmani. A jorao phone twi Dilip Debbarmano koktwma rwkha, helmet tei mwkhang huijak khoroknwi khoroktham kamio hapkha. Dilip Debbarma palsongno sawi bai baithangno bwskango agugwi naina thangkhe bono silai kokna chengkha tei kubuk da bai tana chengkha. Dilipni chirikma bai amchaini borok kuthumwi phaikha. Borok kwbang phaima nugwi Dilipni sago silai guli kokkha tei Dilip sago guli nangwi kwlaikha. O phagono samung sitra tangnairok kharwi thangkha. Logi logino Dilip Debbarmano amchaini sakham nogo twlangjakha. Aboni ulo GB sakham nogo refer khlaijakha. Sakham nogo bini yakungni silai guli karikha sakham nokni sakham nainairok. Patimano twi Dilipni bwta sakha. ঘটনাটা কালকে বিশ্বকর্মার পূজার এই খিচুড়ি টিচুড়ি প্রসাদ খেয়া যখন তারা উড়ানে ছিল, তখন ফোনের মাধ্যমে যে কইতেছে যে তোমরা দেখি অপরিচিত লোক, হেলমেট পরাই না, মুখোশ বান্ধা গেছে, তোমরা সতর্ক থাকো। এরপরে ইডি কওয়ার পরে বাইক আরও কয়েকজন মিলা একখান হইছে পরে বাইয়ে দেখি আমি কেডা, এই মুখোশ পরানি কেডা আইছে, এই গেল আর কি, আরেকজন লগে লয়ে গেছে। যাওয়ার পরে তো বেশি না, 200 মিটার এরকম দূরে গেছে খেতে। তো ওইখানে গেছে পরে বাইরে তো দুইজন যে গেছে কেডা দেখতো বইলা বইছে রাস্তার পিছে, পিছে রাস্তা হইলে এনে আর ডান খেতে গেল রাস্তা। ওখানে বইছে পরে হঠাৎ করে আইয়া বেল দিয়া মারা আরম্ভ করে দিয়েছে। ওই বুকে ধরুন, বুকে এখনো লাল লাল হয়ে গেছে, বেলটা ছিঁড়ে গেছে। তখনই দুষ্ট দুষ্টি হয়েছে পরে আর লই যে আসলো, হে তো হিন্দিকে ছিলাইতে ছিলাইতে এসে পরে পাড়ার কিছু বাইরেছে, বাইরের উপরে তারা শুট করছে তিন রাউন্ড, দুই রাউন্ড তো লাগছে না, নোয়াইয়া কেমনি কেমনি জানি যাতে এ যদি লাগতো তো ইনি শেষ হয়ে গেল। এরপরে লাস্টে যেটা করছে তখন পায়ে লাগছে। বাড়ির নাম কি? রবিচরণ ঠাকুর পাড়া। তাদের নাম? হ্যাঁ? তাদের নাম? দিলীপ, দিলীপ দেববর্মা। তিনি কি করেন? তাই না তো মধ্যে মধ্যে যদি গাড়ি আছে একটা, মারুতি গাড়ি আছে, রিজার্ভ পাইলে চালায়, নাইলে তো বইয়া থাকে। Hasteo hapang swlaijak phano samung sitra tangnairok tabukbo khajiya khun. Hasteo tabukbo yak manwi tei themrang akar laimani nukjagwino tongkho. Phainai 27 September talni salmario 14 Badharghatni teiwaisa chongmari wngnai. Aphano rwksawino naimwthang kwrak khlaina bagwi yapri naharjakha. Aboni bagwi Central Force no mwrwknani bagwi chongjakha. Tamoni hwnba mungsa jwngjal kwrwi khe o chongmari wngnani bagwi. O chongmarini rwksawi Amtoli thanani SDPO tai Central Force naikani khlai tongphuru o SDPO sakha. আগামী 23 তারিখ যে 14 বাধারঘাটের যে election, by election হবে, সেটার অনুযায়ী আমাদের একটা অঙ্গ হচ্ছে area domination, paramilitary, আমাদের কাছে যে সিএপিএফ আছে, তাদেরকে দিয়ে আমরা এই বাধারঘাট কনস্টিটুয়েন্সিতে আমরা একটা ফুট পেট্রোলিংয়ের ব্যবস্থা করেছি। এবং মানুষের মধ্যে যাতে একটা কোনো ভয় কাজ না করে, মানুষজন সুস্থভাবে ভোট দিতে পারে, সেটার ব্যাপারে আমরা উদ্যোগ নিয়েছি। এখন পর্যন্ত এলাকায় কিরকম শান্তি শৃঙ্খলা বজায় রয়েছে? এখন পর্যন্ত এলাকায় সুন্দরভাবে চলছে, সব রাজনৈতিক দলই তাদের নিজ নিজ অনুষ্ঠান, সভা এগুলো করে যাচ্ছে। আমরা আছি আইন শৃঙ্খলা রক্ষার্থে। কোনো জায়গায় কি কোনো অপ্রীতিকর ঘটনা? না, এখনো পর্যন্ত তেমন কোনো বিশাল কোনো স্যার, আপনারা কত বাহিনী প্যারামিলিটারি ফোর্স পেয়েছেন? আমাদের আমতলী থানার আন্ডারে তিন company paramilitary force. সব জায়গায় কি এই টহলদারি চলছে? হ্যাঁ। ধন্যবাদ। সামনে 23 তারিখ 14 বাধারঘাটের ইলেকশন। এটাকে লক্ষ্য করে আমাদের, আপনারা দেখতে পাচ্ছেন যে ম্যাসিভ আমরা সিকিউরিটি মেজার্স পুরো এন্টায়ার বাজারঘাট কনস্টিটিউয়েন্সিতে আমরা নিয়েছি। এর মধ্যে long route March, vehicular patrolling, তারপর পিএস মোবাইল থেকে শুরু করে প্রত্যেকটা সেন্সিটিভ পকেটসে আমাদের যে বিএসএফ এবং সিআরপিএফ এর জওয়ানরা টহল দিচ্ছে। ভোট যাতে সুষ্ঠু এবং অবাধ ভোটিং যাতে হয়, এর জন্য আমরা স্পেশাল অ্যাটেনশন আমরা এই ব্যাপারে নিচ্ছি। Are round the clock আমাদের CRPF, BSF, TSR এবং পুলিশের পার্সোনালরা round the clock ওরা ডিউটি করছে এই ব্যাপারে, যাতে সুন্দরভাবে, সুষ্ঠুভাবে এবং শান্তিপূর্ণ ইলেকশন হয়। স্যার, এই চেকিং এর মধ্যে কি কি রয়েছে? ভেহিকুলার চেকিং এর মধ্যে আমাদের অড টাইমে আমাদের যে four wheeler checking, plus specially আমরা বাইক যারা, আমরা দেখতে পাচ্ছি যে triple riding plus helmet ছাড়া কিছু যুবকরা যারা রাইড করছে, ওদেরকে আমরা ধরছি, ফাইন করছি। এবং স্পেশালি আমরা যাতে অন্য কোনো জায়গার থেকে এসে বা কোনো গ্যাং যাতে কিছু উল্টোপাল্টা না করতে পারে, এর জন্য আমরা স্পেশাল অ্যাটেনশন রাখছি। বহিরাগতদের জন্য কি কোনো ব্যবস্থা নিয়েছেন? এটার জন্য সিভিল ডিপার্টমেন্ট থেকে flying squad team আছে এবং আমাদেরও একটা পুলিশ টিম আছে, আমরা এই ব্যাপারে ক্লোজ মনিটর করছি। Chongmario kaham khe khlaina bagwi Tripura ni TSR police tai Central Force belai kheno kaham khe naikolwi tongo. Borok bike, malkhung abotwi rokno naichomwi tongo, mungsa hamya derya twi khe hwnwi sakha. Kaham chadi, kaham tongdi, kaham sakduk mangduk swnamwi tongdi. Mui borok berma bwtwi thokjak gele Tiprasarok khoroksa phano kwrwi. Salsa berma mui machaya kheno khu asima nukjago Tiprasarokni. Athani kaham berma motom bai songjak mui borok mankheno kha srangjago. Berma chana thokjaknai hamjaknai Tiprasarokni bagwi kaisa koktwma kaham. Bithi bwrai kwrwi Tiprasa hukumu raida rwgwi swnamjak kaham berma norokni bwskango tubui phai tongo Hambai Group Developing Society. Aswk sal romwi Tiprasarok kubuni yak bai swnamjak bithi bwrai gwnang berma chawi phailaimani, phiya tabuk tei uanana kwrwikha, sak baithangni Tiprasa hukumu raida bai swnamjak bithi bwrai kwrwi berma kaham tabuk norokni duglamo bachajak. Berma simiya tabuk Tiprasa hukumu raida rwgwi swnamjak dhania masala, mirch masala, jira masala tei haldi masala bo norokni bagwi manthoknai salbrumno. Bwswk kothok, bwswk kaham, hukumu rwgwi swnamjak berma chawi naidi waisa phano. Okra chakra jotoni thani sogwi rinani Hambai Group Developing Society tiyar tongo salbrumno. Tiprasa hukumu rwgwi swnamjak berma tei masala manthoknani bagwi tei home delivery eba nogo tonwi rijakna manthoknani bagwi saimana muchungkhe khamao rwjak nikuma bai tabukno kwrwngdi. Hambai Group Developing Society, Chakma Adam Complex, third floor, Chanmari, Agartala, West Tripura, pin 799001. Habanakni kokduk number 8118931289. Sales manager bai kwrwngna bagwi kokduk number 8259886842. Philchibri Badharghat achukthai tei waisa chongmari wngnani salbrwisi tongsio. O chongmarino rwksawi Congress rok joto bwkhaktwino kaham khe chongmarini bagwi awaimung khlai tongkha. Chongmario batainai wngkha Roton Das. Sangrongsalai Congress rok khorok kaisini bodol chongmari commission bai malaikha, tamoni hwnba mungsa jwngjal kwrwi khe chongmari kaham khe wngnani bagwi. O kokno sakhlai rwkha Congress habanogo kokthumnarini bisingtwi Congress ni spokesperson Harikrishna Bhumik. O kokthumni pandao manjakha agini kwcham Congress ni tangphang Birojit Singha, kwcham MLA Tapas Dotto tai Congress ni batainai Roton Das. Kokthumnairokno Harikrishna Bhumik sakha, tongmungno kaham khe chongmari commission rok chongmari kaham khe khlaiwi mankhe Congress no kwplai wngnai hwnwi sakha. ত্রিপুরার 14 বাধারঘাট বিধানসভার উপনির্বাচন, সেই উপনির্বাচনের শেষ লগ্নে আমরা এসে পৌঁছেছি। ইতিমধ্যে কংগ্রেসের সমস্ত শ্রেণীর নেতৃত্ব, যুবকর্মীরা, ছাত্রকর্মীরা, মহিলা কংগ্রেসের নেতৃত্বরা সবাই নির্বাচনী প্রচারে নেমেছে। আমাদের প্রার্থী রতন দাসের পক্ষে প্রতিনিয়ত ডোর টু ডোর হচ্ছে। বিকালের দিকে ছোট ছোট উঠান সভা এবং পথসভা হচ্ছে। এর মধ্যে আজকে একটি নির্বাচনী সভাও হবে, যেখানে আমাদের পশ্চিমবঙ্গ থেকে বিরোধী দলের নেতা আব্দুল মান্নান সাহেব এসেছেন। বিকাল 5টায় সতীন্দ্রনগরে অরুন্ধতী নগর এলাকাতে হবে। আমরা আজকে আপনাদেরকে আমাদের মিডিয়া সেলের পক্ষ থেকে ডেকেছি এই কারণে, প্রদেশ কংগ্রেসের তরফ থেকে এই নির্বাচন পরিচালনা করবার জন্য শ্রী বিরোধী সিনহা, প্রাক্তন কংগ্রেস সভাপতিকে চেয়ারম্যান করে যে দায়িত্ব দেওয়া হয়েছিল, ওনার লিডারশিপে আজকে আমরা সাতজনের ডেলিগেশন, আমরা chief election commissioner Tripura officer কাছে গেছি, chief election officer, CEO রনিকান্ত সাহেবের কাছে আমরা প্রি অ্যাপয়েন্টমেন্ট করে আমরা আজকে সাতজনের ডেলিগেট গিয়েছিলাম। সেখানে আমরা আমাদের তরফ থেকে মেমোরেন্ডাম সাবমিট করেছি এবং আমরা সেই মেমোরেন্ডামে যেই যে বিষয়গুলি আমরা লিখেছি বা তুলে ধরেছি বা ডিমান্ড করেছি আমাদের তরফ থেকে, দলের তরফ থেকে, সেগুলি প্রিসাইজলি বলার জন্য যে আপনাদের কাছে আজকে এই প্রেস কনফারেন্স। ভোটাররা ভোট কেন্দ্রে আসার সময় মুভমেন্টটা যাতে ফ্রি হয়, কারণ আগরতলা শহরের মতন সব সেন্টারগুলি নয় বাধারঘাটে। বাধারঘাটে ভোট কেন্দ্রে আসতে গেলে অনেক অলি গলি পেরিয়ে আসতে হবে, সবগুলি কিন্তু পাক্কা রাস্তা নয়। সুতরাং যারা গুনস, যারা মিসক্রিয়েন্টস, তারা যদি মনে করে প্রিভেন্ট করবে ভোটাররাকে রাস্তায় দাঁড়িয়ে, অথবা প্যানিক সৃষ্টি করবে not to move to the polling station, সেক্ষেত্রে কি হবে? সঙ্গে সঙ্গে তো পুলিশ পাবে না, কারণ বিধানসভার ভোটারদের বাড়ি সহ তার পুলিশ কাভারেজ থাকবে না। সুতরাং আমরা তার জন্য সাজেস্ট করেছি একদম পেট্রোলিং ব্যবস্থা করা, মুভমেন্ট পেট্রোলিংটা যাতে সবসময় থাকে সমস্ত অলিগলিতে, not only in front of the polling station but with the coverage of the total constituency, at least পেট্রোলিংটা যাতে থাকে, ভোটাররা বাধা দিন পাইলে যাতে বলতে পারে। হি এগ্রিড এবং খুব ভালো কথা বলেছে। এবং এই কথা বলতে গিয়ে উনি রেফারেন্সে এই কথা বলেছে, আমাদের একজন সদস্য, মাননীয় সদস্য যখন রেজ করেছেন যে সিসি ক্যামেরা তো আর বুথ কেন্দ্রের অন্য জায়গায় থাকবে না, তো গুনসরা, মিসক্রিয়েন্টসরা, মাফিয়ারা যদি সেখানে অ্যাটাক করে বা এগুলি করে, এটাকে এভিডেন্সে কিভাবে আনা যাবে? কমপ্লেন দিলে তো পুলিশ নাও নিতে পারে। বলছে, there are instruction to the police এবং ইলেকশন মেশিনারি যে আরও যেখানে ভোট হবে তার বাইরেও যে জায়গাগুলি অভিজ্ঞতা নিয়ে আমরা খুব কশাস ছিলাম, খুব সিরিয়াস ছিলাম এবার, যাতে এই উপনির্বাচনটা প্রহসনে পরিণত না হয়, এই উপনির্বাচনে যাতে মানুষ অন্তত পক্ষে ভোটটা দিতে পারে এসে, যাকেই ভোট দিবে, গণতন্ত্রের যে শেষ কথা ভোটদান, সেটা যাতে দিতে পারে। এবং সেই ক্ষেত্রে এটাকে সুনিশ্চিত করবার জন্য আমরা প্রথম থেকেই চেষ্টা চালিয়ে যাচ্ছিলাম যাতে বিরোধী দলের রাজনৈতিক নেতৃত্বরা কথা বলতে পারে, বিরোধী দলের লোকরা যাতে ডোর টু ডোর করতে পারে, ক্যাম্পেইন করতে পারে, তাদের পার্টি অফিসগুলি যাতে খুলতে পারে, বসতে পারে, সেগুলি আমরা খুব সচেষ্ট ছিলাম। এবং এটা বলেছি আমরা অতীতের অভিজ্ঞতা থেকে, 25 বছর বাদ দিলে গত 18 বছর অভিজ্ঞতা আমাদের। Parliament ni adong eba MP wngmani ulo tabukno puila Koilashahar o thangkha Protima Bhowmik. Koilashahar Mondol Committee ni bwkhaktwi Sangrong sal Tripura Koilashahar ni Unakoti Kolakhetro o Protima Bhowmik no lamsokjakha. Lamsokma panda o Protima Bhowmik no karwi manjakha BJP Unakoti Hangkor Committee ni achukphang MLA Bhagaban Das, BJP Haste Committee ni tangphang Nitish De, Mondol Kasko Hemendra Kumar De, BJP ni adong Bidhan Das no khobwi kubunrok. Pandao jati mwchwngwi chengwi rwkha MP Protima Bhowmik. Pandao kok nathani MP Protima Bhowmik sakha. ত্রিপুরার একটু ভাগাভাগি করার ইচ্ছা আমার নেই। ন্যাড়াবেড়ের জন্য কথা বলেছি, আপনারা দেখেছেন। ন্যাড়াবেড়কে যাতে পুনরায় চালু করা যায়, তার জন্য পার্লামেন্টে বলেছি এবং মন্ত্রীর সঙ্গে যোগাযোগ করে আবার সেই জিনিসটা দিয়েছি। গত কিছুদিন আগে গুয়াহাটিতে রেলওয়ের বৈঠক ছিল, আমাদের কুমারঘাট হয়ে, কৈলাসহর হয়ে, আগরতলা হয়ে বিলোনিয়া পর্যন্ত রেল লাইন সার্ভের কাজ কতটুকু অগ্রগতি হয়েছে এবং যদি অগ্রগতি হয়ে থাকে তার ডিপিআর তৈরি করে খুব তাড়াতাড়ি যাতে কৈলাসহরে রেল লাইন আনা যায়, সেটা সংসদেও বলেছি, সেটা 6 তারিখে গুয়াহাটিও বলেছি, সেটার জন্য আমি ভাগাভাগি করে নিই। গুয়াহাটিতে ধর্মনগর থেকে আগরতলা এবং শিলচর থেকে আগরতলা যতটা ট্রেন যায়, তার মধ্যে জলের ব্যবস্থা, কারেন্টের ব্যবস্থা যাতে করা যায়, তার জন্য আমরা কথা বলেছি। নতুন করে গুয়াহাটি থেকে আগরতলা, আগরতলা থেকে গুয়াহাটি যাতে শতাব্দী এক্সপ্রেস চালু করা যায়, তার জন্য আমরা দাবি রেখেছি। শিলচর থেকে আগরতলা, আগরতলা থেকে শিলচর এক্সপ্রেস ট্রেন যাতে চালু করা হয়, তার জন্য সরকারের কাছে, রেলওয়ে বোর্ডের কাছে আমরা দাবি রেখেছি। আগরতলাতে যাতে রেলওয়ে বোর্ডের রিক্রুটমেন্ট অফিস করা হয়, তার এবং আরপিএফ এর অফিস করা হয়, তার জন্য আমরা সরকারের কাছে দাবি রেখেছি, আর রেলওয়ে বোর্ডের কাছে আমরা দাবি রেখেছি। আর আপনাদের অবগতির জন্য জানাচ্ছি, যারা আমাদের বেকার ছেলেমেয়েরা রেলওয়েতে form fill up করবেন চাকরির জন্য, যতক্ষণ অবধি আগরতলা রিক্রুটমেন্ট বোর্ডের অফিস না হবে, ততক্ষণ পর্যন্ত আমাদের রাজ্যের ছেলেমেয়েরা আগরতলাতে পরীক্ষায় বসতে পারবে, সেই কথা রেলওয়ে বোর্ড আমাদেরকে জানিয়ে দিয়েছেন। Lamsama pandani paithago bodolni adongrok Koilasohor dolio kaisa lahar him bodokbo khlailaikha. Thangnai 2018 bisio Agartala Rabindra Shatabarshiki Bhavan ganao tongma kaisa non government baniya thwngnai company phan khe manwi segwi twlangkha. Abono rwksawi no West Police Station kaisa kok sichimung rwjakha. Phiyaba o manwi segwi twlangwi ha yakarwi Bangladesh o kharwi thangkha. Naimwthangrok bono belai kheno naitukha, phiyaba bono naitugwi manliya. Swrang swrang naimwthangrok bisingni huijak koktwma manmani bisingtwi khe West Police Station ni police rok South Ramnagar amini Hussain Chowdhury no nogo thangwi romwikha, tai bono naimwthang kholao tubujakha. O borok agibo samung hamya bai kwbwrjak hwnwi sakha police station ni SI Dibendu Deb. গত 2018 সালে একটা স্ন্যাচিংয়ের কেসে আসামি তখনই আমরা খোঁজাখুঁজি করি। আমাদের কাছে যতটুকু গোপনীয় সংবাদ ছিল, ও বাংলাদেশে চলে গিয়েছিল। গোপনীয় সংবাদের ভিত্তিতে কালকে রাত্রে আমরা সাউথ রামনগর রেড করে আমির হোসেন চৌধুরীকে আমরা অ্যারেস্ট করি এবং তাকে টিআই প্যারেডের জন্য আজকে পাঠানো হবে। তার বিরুদ্ধে এর আগেও চুরির মামলা ছিল এবং তার বিরুদ্ধে ওয়ারেন্টও আছে। তার সাথে কি কোনো কিছু পাওয়া গিয়েছে? সঙ্গে এখনো কিছু আমরা পাইনি, তবে আমরা কোর্টে রিমান্ড চেয়ে পাঠাবো। রিমান্ড আসতে পরে আশা করি ওর থেকে অনেক কিছু উদ্ধার করা সম্ভব হবে। ঘটনাটা কি হয়েছে? কেএফসির সামনে একটা ছিনতাইয়ের ঘটনা ঘটেছে। তো ওই সময়ে আমরা তাকে অনেক খোঁজাখুঁজি করার পর আমরা জানতে পারি যে সে বাংলাদেশে চলে গিয়েছে। দীর্ঘদিন বাংলাদেশে থাকার পর আমাদের সিক্রেট সোর্সের মাধ্যমে জানতে পারি যে পরশু ও বাংলাদেশ অতিক্রম করে ওর নিজের বাড়ির দিকে এসেছে। তো কালকে রাত্রে ওর বাড়িতে রেড করে আমরা তাকে ধরতে পেরেছি এবং তার বিরুদ্ধে এখন আইন অনুযায়ী ব্যবস্থা নেওয়া হবে। এটা কি ওই যে ঘুরে যে দুজন মহিলা প্রভাত হ্যাঁ, হ্যাঁ, দুজন মহিলাকে যে একজনকে আটক করা হয়েছিল, আরেকজন যে পালিয়ে গিয়েছিল, ওই সেই আসামি। ডেটটা কবে ছিল কেসের? কেসের ডেটটা ছিল 12/10/18। কালকে নাকি তাকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে? কালকে। ওর সঙ্গে যে ছিল, ও কি এখন আছে এখানে, না ওকে ওর সঙ্গে যে আরেকজন ধরা পড়েছিল। ও তো আগেই কোর্টে পাঠানো হয়েছিল। এখন জেলে আছে, কাস্টডিতে না? এখন বিচারাধীন অবস্থায় আছে। Swrangsani simi GNM tei ANM course no twiwi admission ni bagwi counseling chengjakha. O council salnwi romwi wngnai. Puila salo GNM rasa achukthaini bagwi council wngnai, pha salo khe ANM achukthaini rasa bachi ni bagwi counseling wngnai. Council o manjaknairokni merit list agino riwi rwjakha. Abono rwksawino swrwngnairok phainai hwnwi sakha council ni tangphang. ইনস্টিটিউশন আছে, ইনস্টিটিউশনের কথা করি সব বলবে, আমাদের কনভেনার আছেন। উনি বলে দেবেন কি কি ইনস্টিটিউশন আছে, আমি বলে দিচ্ছি, আমি কাগজটার মধ্যে আছে লেখা। এগুলো আছে GNM training course at Nursing Training Institute, এজিএমসিতে এটা। তারপরে আছে Doctor Bram Nursing Training Institute, Regional Cancer সেন্টারের কাছে যেটা আছে, যেটা নাকি ওল্ড ট্রেনিংটা যেটা আমাদের old music college যেটা আছে সেখানে হয়, এটা হলো জিএনএম কোর্সের জন্য। ঠিক তেমন এএনএম কোর্সের জন্য আছে। আজকে তো আর এএনএম কোর্স হচ্ছে না, কালকে আবার এএনএম কোর্স হবে, এএনএম কোর্সগুলো আমি বলে দেবো। এএনএম আলাদা আলাদা ইনস্টিটিউশন আছে। এএনএম কোর্সে কয়টা ইনস্টিটিউশন আছে? চারটে। সর্বমোট ছয়টা ইনস্টিটিউশন। সর্বমোট ছটা, জিএনএম এর দুটো, আর ইয়ে আছে, ক্যান্ডিডেট আছে, মানে সিট আছে জিএনএম এর জন্য 100টা আর এএনএম এর জন্য 155টা। দুদিনের কাউন্সেলিং করছি জিএনএম কোর্স আর এএনএম কোর্সের জন্য। আজকে আমাদের জিএনএম কোর্স হচ্ছে। জিএনএম কোর্সে আমাদের মোট 100টা সিট আছে, 50টা 50টা করে। এএনএম সিট আছে, কালকে হবে, এটা 155টা সিট। আমরা আগেই merit list publish করেছি। মেরিট লিস্টের জন্য ক্রাইটেরিয়া ছিল আগের higher secondary marks 90% এবং ইন্টারভিউ মার্কস 10%। এটা দিয়ে আমরা মেরিট লিস্ট তৈরি করেছি, অলরেডি পাবলিশ হয়েছে। আজকে আমরা ওই মেরিট লিস্ট অনুযায়ী আমরা কাউন্সেলিংটা করব। এর মধ্যে, কাউন্সেলিংয়ের মধ্যে আমরা যতগুলি সিট আছে তার তিন গুণ বেশি আমরা মেরিট লিস্ট অনুযায়ী আমরা ইনভাইট করেছি আজকের কাউন্সেলিংয়ে পার্টিসিপেট করার জন্য, এবং আজকে ওরা সবাই উপস্থিত। ওরা এখন সিগনেচার করছে সমস্ত ক্যান্ডিডেটরা। তারপর আমরা একে একে সমস্ত ক্যান্ডিডেটসদের ডাকবো। GNM tai ANM ni bagwi merit o mung tongnairok admission khlaijaknani agini hai montri, MLA, police thwngnairokni khuk bai admission naharjakglak hwnwi sakha council ni tangphang. Sangrong sal Tripura Kailashahar Unakoti Hangkor Jila Parishad Conference Hall o Mohammad Borduzzaman tei Ruby Begum no swmai kok tang rwkha haste Panchayat tang bedekni dagiphang R K Noatia. Swmai tang rwma pandao manjakha Unakoti Jila Parishad ni adong Amrendra Das no khubui kubunrok. Swmai tangmani ulo Mohammad Borduzzaman kokthumni bwskango sakha, obo bai bo waitham Jila Parishad ni adong wngkha, wainwi Panchayat Samiti ni adong tei bisi chi kami Panchayat ni okra wngwi samung tangkha. Vote ni swkang rajniti wngkha, vote o kwplai wngmani ulo thansa khe samung tangnai hwnwi bo sakha. সংবিধানের প্রতি স্থির আনুগত্য ও বিশ্বাস রাখিয়া ভারতের এই জিলা পরিষদের হলে 11 জন সদস্য সদস্যদের শপথ বাক্য পাঠ করেছিলাম, ওনারা শপথ বাক্য পাঠ করেছেন। আর দুজন বাকি ছিল, মাননীয় বদরুজ্জামান মহাশয় এবং রুবি বেগম মহাশয়া। সরকারের নোটিফিকেশন মোতাবেক আজকে আমরা ঊনকোটি জেলা পরিষদের মাননীয় বদরুজ্জামান মহাশয় এবং রুবি বেগম মহাশয়াকে এইমাত্র আমরা শপথ বাক্য পাঠ করার সুযোগ দিয়েছি, ওনারা আপনাদের সামনে শপথ বাক্য গ্রহণ করেছেন। আজকের এই শপথ বাক্য অনুষ্ঠানে উপস্থিত এই জেলা পরিষদের ঊনকোটি জেলা পরিষদে আমি জেলা পরিষদ সদস্য হিসাবে আমি শপথ গ্রহণ করি। এই জেলা পরিষদ ভবনে যখন অবিভক্ত উত্তর ত্রিপুরার আমি জেলা পরিষদের সদস্য হিসাবে দুইবার নির্বাচিত হয়েছিলাম এবং টু টার্মস এই জেলা পরিষদ ভবনে নির্বাচিত সদস্য হিসাবে আমি আমার নির্বাচন ক্ষেত্র বা এই জেলার উন্নয়নের কাজে আমি আন্তরিকভাবে সহযোগিতা করেছিলাম। আমি টু টার্মস পঞ্চায়েত সমিতি নির্বাচিত সদস্য হিসাবে, গৌরনগর পঞ্চায়েত সমিতির নির্বাচিত সদস্য হিসাবে আমি কাজ করেছি। এবারও আমি দুইটি আসনে প্রতিদ্বন্দ্বিতা করেছিলাম, পঞ্চায়েত সমিতি এবং জেলা পরিষদ। আমি পঞ্চায়েত সমিতির আসনটা আমি ছাড়তে হয়েছে এবং কুমারঘাট যখন ব্লক ছিল, অবিভক্ত ব্লক, যেটা কুমারঘাট, চণ্ডীপুর এবং গৌরনগর, এই তিনটা ব্লক মিলে যখন একটা ব্লক ছিল, সেই ব্লকে আমি টিলাগাঁও পঞ্চায়েতের 10 বছর, টু টার্মস, আমি নির্বাচিত প্রধান হিসেবে আমি কাজ করেছি। আমরা পঞ্চায়েতের উন্নয়নমূলক কাজে আমি কোনো রাজনীতি করি না। জনগণের এই ত্রিস্তর পঞ্চায়েত, এই পঞ্চায়েতের আইনটা আমাদের প্রিয় প্রয়াত প্রধানমন্ত্রী রাজীব গান্ধী এই ত্রিস্তর পঞ্চায়েত আইন প্রণয়ন করেছিলেন, যাতে গ্রামের মানুষের আর্থসামাজিক উন্নয়নে কাজ করা যায়। এবং তৎকালীন সময়ে ইউপিএ গভর্নমেন্ট গরিব অংশের মানুষের আর্থসামাজিক উন্নয়নের জন্য 237টা প্রকল্প, স্কিম চালু করেছিলেন। যদিও বর্তমান এনডিএ সরকার এই কিছু কিছু স্কিমের নাম পরিবর্তন করে আবার নতুনভাবে শুরু করেছেন, যেমন ইন্দিরা আবাসন যোজনা, এটার নাম পরিবর্তন করে প্রধানমন্ত্রী আবাসন যোজনা হয়েছে। যেমন রাজীব গান্ধী গ্রামীণ বিদ্যুতীকরণ যোজনা, এটার নাম পরিবর্তন করে দীনদয়াল উপাধ্যায় করা হয়েছে। ঠিক এইভাবে স্বাস্থ্য মিশনের একটা স্কিম ছিল, সেইটার নাম পরিবর্তন করে আয়ুষ্মান মিশন করা হয়েছে। বাড়ি বাড়ি জল পৌঁছে দেওয়ার জন্য যে স্কিম ছিল, সেটার নাম পরিবর্তন করে অটল জলধারা করা হয়েছে। এইভাবে স্কিমগুলোর নাম পরিবর্তন করে আবার নতুন বোতলে ঢুকিয়ে সেটা চালু করার চেষ্টা বর্তমান এনডিএ সরকার করছে। আমরা এই গৌরনগর ব্লক এলাকায় গত পঞ্চায়েত নির্বাচনে ব্লক এলাকার প্রায় 10টা গ্রাম পঞ্চায়েতের আমাদের কংগ্রেস পার্টির অনুকূলে এসেছে। একটা গ্রাম পঞ্চায়েতে রাজনৈতিকভাবে নয়, স্থানীয়ভাবে কৌশল করে সেই পঞ্চায়েতটাও আমাদের অনুকূলে এসেছে এবং প্রতিটা পঞ্চায়েত আমার Thangnai tal brwi tal ba rwgwi beton mayani bagwi TIT college ni private security tei sweeping staff rok samung mwthakna nangkha. Sangrong salni simi samung mwthagwi beton mayasak samung mwthakjagwino tongnai hwnwi sakha private sebok rok. Norsingro tongma TIT college private SSS mungwi sebok rok thangnai bisi kolok romwi samung tangwi phaikha. Puila puila o borokno jai kheno beton rwi phaikha. Ulo kheno jwngjal achaina chengkha. Tabuk borok beton mayani bagwi jwngjalo kwlaijak. Tei se borokni thani EPF 475 khlai rang tanjago hwnwi sakha beton maya private sebok rok. না? স্যার, আমরা আজকে বেশ জোরে। বিগত দিনে বেশ কয়েক বছর যাবৎ আমরা পাবলিক সিকিউরিটি আন্ডারে কাজ করতেছি। আমরা মালিক হলো মোহনলাল দাস, কোম্পানির নাম হলো ট্রিপল এস। হ্যাঁ? Triple S. Triple S? হ্যাঁ। আচ্ছা। কোম্পানির নাম। আমরা অনেক সমস্যা আছে। প্রথম সমস্যা হলো 1 নম্বর বেতন লইয়া প্রত্যেক সময় আমরা 3 মাস 4 মাস হইলে 1 মাসের বেতন দেয়, দিয়া করে দেবো। আর উচিত কিছু করতে গেলে বেশি কথা বলে বাদ দিয়ে দেবো। আচ্ছা। আর ইদানিং আমরা কোনো বর্তমানে আমরা যারা সিকিউরিটি গার্ড আছি, তারা হলো রানিং মাস লইয়া 4 মাস রানিং, আর সুইপিং পার্টি মেয়ে লোকরা যারা আছে, তারা রানিং মাস লইয়া 5 মাস টাকা দিছে না, টাকা দেন না, পাই না। না পাওয়াতে আমরা সিদ্ধান্ত নিয়ে আসে, সবাই বই আসে, আমরা কলেজ কর্তৃপক্ষকে প্রথম জানাইছি যে স্যার, আমরা কোন college? TIT college. এই কলেজে। হ্যাঁ। কলেজ কর্তৃপক্ষকে জানাইছি আমরা যে, "স্যার, আমরা তো টাকা টাকা পাইতেছি না, আমরা মালিকে টাকা দেয় না, আমরা 24 ঘন্টার ভিতরে আমরা টাকা চাই। আর টাকা যদি না দেয়, 24 ঘন্টার ভিতরে কোনো সুরাহা না হয়, তাহলে আমরা কর্মবিরতি পালন করবো, ও বাধ্য করবো।" করাতে কাগজ দিছি, দেওয়ার পরে কলেজে আমরা এরকম সাড়া দিচ্ছে না, না দেওয়ার 24 ঘন্টা দিন অতিক্রান্ত হয়ে গেছে। আমরা গত পরশু দিন মেয়ে লোকরা গেছে, মেয়ে লোকরা গেছে বলতে প্রিন্সিপাল স্যার মেয়ে লোকরা কয়ে দিছে যে নতুন যারা ঢুকছে, ইদানিং একটা গ্রুপ ঢুকছে, বলছে তারা টাকাটা আগস্টের বিলটা আমার কাছে আইছে, আমি বিল ফার্স্ট দিয়ে দিছি। আর পুরান যারা আছো, তারার টাকা যে কবে নাগাদ পাও, এটা কোনো আমি সুবিধা করতে পারতাম না। এরপরে স্যার, এই কথা কওয়ার পরে আমরা সবাই সিদ্ধান্ত করলাম, প্রিন্সিপাল স্যার যেহেতু এই কথা কইছে যে কবে নাগাদ টাকা পাবো, আমরা পুরানরা কোনো গ্যারান্টি নেই, তখন আমরা আজকে কর্মবিরতি পালন করতে বাধ্য হয়েছি। এখানে আপনারা কারা কারা আছেন? তো সুইপিং পার্টি আর security guard. Sweeping এ যারা আছে? খুব মেয়ে লোক সুইপিং আছে। আর? আর আমরা সিকিউরিটি গার্ড। পুরুষ লোকগুলো সব সিকিউরিটি গার্ড। আপনারা টোটাল কতজন আছেন? মোট কতজন আছেন? আমরা আগে আছলাম 17 জন, আর ইদানিং ঢুকাইছে আরো 20 জন। 20 জনের ভিতরে মোহনলাল বাবুরে আগস্টের 1 তারিখ থেকে দেওয়ার কথা ছিল, কলেজ কর্তৃপক্ষ সেই লোক দিতে পারছে না। আমরা কাম বাড়াইছি, কিন্তু লোক কম। কিন্তু কলেজ কর্তৃপক্ষ মোহনলাল বাবুরে জিগাইলো না, "কিরে, তোমার কাছে লোক চাইছি, তুমি লোক কেন দিলে?" বা এত লেট করতেছো কেন? তা আজকে যে কর্মবিরতি আপনারা পালন করতেছেন যে কইলেন, এর মানে মূল দাবিগুলো কি? মূল দাবি, 1 নম্বর দাবি হলো, আমরা ইপিএফ এর নামে 2017 ফেব্রুয়ারি মাস থেকে ইপিএফ এবং ইএসআই এর নামে 475, আগেকার তো 457 টাকা, বিগত কয়েক মাস যাবত এটা বাড়াইয়া নেওয়া করছে 475। বলছে ইএসআই এর হইলো 97 টাকা, আর বাকিটা হইলো ইএসআই, ইপিএফ এর। আমাদের কিছু কিছু মোবাইলে মেসেজ আয় প্রত্যেক মাসে, যেমন আমার মোবাইলে মেসেজ আইছে গত আগস্ট মাসে 235 টাকা, 235 টাকা। আর ইপিএফ ইএসআই হইলো 97 টাকা, ধরুন 100 টাকা, 335 টাকা। বাকি টাকাটা কই যাইতেছে কিতা স্যার, আমরা বুঝতে পারছি। আর ইএসআই এর কার্ডের কথা, চিকিৎসা আমরা 3 বছর ধরে টাকাও দিয়ে যেতেছি, আমরা কোনো কার্ড টার্ড দেন না। আমরা বেশ কিছুদিন যাবত কইছি আমরা কার্ড কই, কইছে তোমরা কার্ড যার যার কার্ড করতে হইব। আরে মালিক কর্তৃপক্ষ করে আমরা কইছি যে আমরা জনগণ কই দৌড়াদৌড়ি করুন, আপনারা আমরা কার্ডটি বানাই দেন। বুঝছেন? তা আপনি কি মনে করতেছেন, এই যে আপনার যেই টাকা কাটার কথা, সেই টাকা কাটতেছে না? না। মানে তার থেকে কম? মনে হয় না স্যার, সেই টাকা কাটতেছে আমরা থেকে, আমরা থেকে কাটতেছে, কিন্তু সেই টাকা জমা হইতেছে নাকি না হইও ভগবান জানে। আমরা মোবাইলে মেসেজ, আমার মোবাইলে মেসেজ। আপনি কোনো ডকুমেন্ট দেয় না, এই যে টাকা রাখতেছে বা ইয়েতে, ইপিএফ এ বা ইপিএফ বা ইএসআই এ কত টাকা আছে, কি আসে বিষয়? না, না, মানে মান্থলি কোনো ডকুমেন্ট দেয় না। তা আপনি জিজ্ঞেস করছেন না? করছি। কি কইছে? কইছে ওই যে একটা কাগজ দিছে প্রথম 3 বছর আগে। তোমরা সময় হলে তোমরা কাগজ পাবে। আর তোমরা মাসে মাসে মেসেজ হবে। কিন্তু মেসেজ আইছে। যেই টাকা কাটতেছে, ওই টাকার কি মেসেজ আইতেছে? 235 টাকার মেসেজ। কাটতেছে কত টাকা? 475 টাকা। তাহলে আপনি জিজ্ঞেস করছেন না যে এই বাদ বাকি টাকাটা কই যাইতেছে? বল জিজ্ঞেস, তাহলে তো আমরা পাই না, কই যে যত সমস্যা থাকে, তাহলে আই না। তো প্রিন্সিপাল কি কইছে? প্রিন্সিপাল জানানোর পর, কর্তৃপক্ষরে জানানোর পর? প্রিন্সিপাল স্যার কালকে আমরা সেদিন আমরা মেলুর তরফ থেকে 24 ঘন্টা তারা কিচ্ছু জানে না, জানানি কইছে পরে। হ্যাঁ। তারা কইছে যে, তোমরা তোমরার মালিকরে জানাও, তোমরা যেহেতু বেতন পাও না, এটা আমরা কিচ্ছু করতাম না। আপনি কি সুইপিং এ আছেন? হ্যাঁ। কতজন আছেন আপনারা? আমরা আছি 20 জন। তা আপনারা কয় মাস ধরে পাইতেছেন না? আমরা পাইতাছি না, আজকে 5 মাস রানিং চলে। কি বেতন পান না? না। আমরা যদি বেতনের কথা কই, কইছে তোমরা পুষলে করো, নাইলে তোমরা বাইরে যাওগা। মূলত বেতনটা আপনারা কে দেয়? আমরারে দেয় মোহনলাল দাসে। উনি কে? উনি তো এই কলেজের কন্ট্রাক্ট নিছে তাই না। ওনারে কি পাওয়া যায় না সব সময়? ওনারে পাওয়া যায় না, ওনারে যদি আমরা ফোন করে কই, "স্যার, আমরা আইয়েন না, আমরা বেতন দিয়ে যান না।" ও আমি আইতে পারতাম না, আমরা বেতন দিতে পারতাম না, তোমরা কাজ ভাল লাগলে করো, নাইলে তোমরা বাইরে যাওগা। আমরা কাছে নতুন লোক আছে, আমরা নতুন লোক ঢুকাইতাছি, তোমরা বাইরে যাওগা, তোমরা লাগতো না কাজ। Sangrong salo private seborok saka, sangrong salni simino borok kok thansa wngwi samung mwthak laikha, beton maya sak samung mwthakjagwi tongnai tei borokno khwikha hwnwi bo saka. Lai thangnai 17 September talo CPIM ni TYF tei TYF ni bukhukte Agartala Agulini Ashtapur thwngkholao je luku kuthum panda khwlaijakha. A pandao TYF tei TYF je BJP rokno sejagwi kok saka, abono kebengwi sangrong salo 17 Golaghat tei Gaburdini amchaio kaisa sejamung lahar himbotok khwlaijakha BJP ni bwkhaktwi. Tini o lahar himbotok khwlaithani manjakha 17 Golaghatni MLA Birendra Kishore Debbarmano khobwi kubunrok. Pandao kok narwkthani MLA Birendra Kishore saka. Tini o 17 nong Gulagati ebong mondolni urdugo ai o Gaburdi bazaro thanai Agartala Astobol moidano o, 17 tarik je CPM, tar mane CPM somorthito DYF Agartala Astobolo jebhabe o IPFT BJP government ni totha Biplab Deb netritwe je sorkar ni proti je IPFT এবং বিজেপি গভর্নমেন্ট উপরে যেভাবে ডিওয়াইবক বাজার আগরতলা শহর মিছিল যেভাবে প্রতিবাদ khaikha, ei sorkar 17 mas cholimani, o sorkar ni proti borok tisakha je gorib borokni bagwi rega dam bari riya, Tripura rajyo o iya ration shop o theke shuru kari somosto beton bata bari rijakya, chakiri trangjakya. Oboni bagwi tini sini sara Tripura rajye Bharatiya Janata Party sara Tripura rajyo o 60ta Bidhan Sabha o mohai tini o Golaghati mondol totha Gabudi bazaro je rally kharijakha, rally ni bhitoro tini ei je oro mike-er maidhyome je sini sobha, rally ni pore sobha, o sobha o chwng sanai o IPFT BJP coalition government, o coalition government ebong Biplab Deb netritwe je sorkar, o sorkar 17 maso jebhabe borokni Tripura rajyo 37 lokho borokni bagwi je protishruti rwmani je okhore okhore paron khai tongo. Jemon chwng prothom kormocharini bata, beton bata barinani bagwi abo bari rikha, ration shop theke shuru kharai somosto rationni chini maya tongmani chini bebosta khaikha, ebong ration shop-er maidhyome chwng tamo khairukha, chini boddo tongmani chini bebosta khaikha, tai gram pahare somosto Tripura rajyo ebong gas ni bebosta free khaikha, bidyut current ghore ghore pusogwi rwkha, tai aboni yagulo chwng parar parar jebhabe rastaghat PWD ni samung maintenance kharibaiwi jebhabe gram paharo ebong chwng current ni maidhyome, ha, sitiya mono tangnai je bulb chwngwi chini street light gram pahare jebhabe chwng sajokha. Aboni bagwino chwng sanaio tini ekta ei susto sorkarni proti Tripura rajyo ekta srishti khairwi hamya nobar phunugwi haino hai borok 17 masni mathai je ei sorkarni biruddhe je kok samani abo bebakno bhiktihin, abo choital mitha, omo hai mitha sawi borok Tripura rajyo bwskang ADC nirbachon, nirbachonni bagwi tini mohai borok bibhinno jagai jagai prochar shuru khai tongkha. Ani sanani kok, ei je 17 maso sorkar phaimani yagulo ani o Golaghati Bidhan Sabha elakai oro chwng nugo, o school o, o Gabudi Bazar elakar Ekolobyo school ni bebosta wngkha, o elakaro madhyamik center ni bebosta khaijakha. Chwng jekhane Bisargor, Sipahijola, Jompuijola porikha rio, tabuk chwng chini borok gana gini jagano porikha ri mankha ebong hachalo thana nangliya. Aboni bagwi thanai 25 bosor kuno bebosta kwrwi. Oboni bagwi chwng gram paharo nogo nogo latrine ni bebosta khaikha, nogo nogo current ni bebosta khaikha. Thanai sorkarni amalo khutini rang rwdi ebong connection rwnani bagwi 1700-1800 rang joma rwna nango. Tabuk chwng bina sotte, bina puisa chwng current ni bebosta khaikha gore gore. Aboni bagwino chwng sananaio, tini aboni bagwino chini tini o rally, aboni bagwino chini protibad misil, aboni bagwino chini tini o bazaro o somabes, aboni bagwino tini chini oro o kuthumung panda. O kuthumung panda chwng sanai teibo chini sorkar, Biplab Deb netritwe je sorkar, o sorkar disa sara Tripura rajyo ebong pahar jati upojati ongser je borok, obono chwng yasu sungwi tisanani chinta dhara ebong Bharat borsher Pradhan Mantri ni bini target Tripura rajyo ADC elakano sothik bhabe jonogono chwng tisai tungnani bagwi se chesta cholio. Kisudin age jekhane Guwahati chini North East meeting o ang niji tongo, Tripura rajyo North, bishesh kore North East no bebosta khaijaknai ebong pahar ADC elakano chwng direct funding tanding bebosta khainani bagwi se chesta chalogwi tongo. Aboni bagwi nang tini sananaio, tini ani sangbadik bondhu joto oro phainai, arokho doptor theke suru khainai bibhinno print media, bibhinno sangbadik bondhu nang ani koimung, chwng agami dino o elakano teibo sajoknai, 17 maso je khaikha CPM 25 bosor tai kwrwi. Abono bagwino chini o disa, chini jonogon jokheno chwng vote rwi pass khaikha, o elaka chwng o teibo bebosta khainai, o elakar chwng janbahanni bebosta khainai, o elakar chwng naio ekdom babe jebebe chini pahar jati upojati ongso chwng milon bondon kharwi o elaka o jebebe chwng susto somaj kharwi tini tubnai, abono kok sawino ang norok tini aswkno hambai. Takhuk. Durga Puja chadano twiwi juda juda club rok chukma chukya borok rokni thani kwbang rang phinmani nukjakha Sangrong sal 19 salmari o. Patikha Agartala Obonnagar Hindi School gana amchaini kwrwngsa nokbara o. Patimani kokchiri sawi mankha Hindi School amchaio nokbara tongnai kwrwngsa nukhungo Shanti Kami Songho mungwi club Durga Puja ni chada 400 rang phinkha, phiya rang chukyani bagwi sak chuktwi 100 rang yapharkha. Aswk bai kha pengya wngwi club ni borok rok juda juda kok bai damrokha tei sikiri sokro khlaikha. Chada sanjaknai nukhung club ni borok rok bai tamo sajakha khlai naidi bini khuktwino. Pujani chanda khangna phaiphuru borok masa rang 100 taka swijak tongo receipt o, 400 taka simi bisingo ang bono 100 hadima se bono ano soya hinkhe. Club ni mung tamo? Shanti Kami Songho. Kala, hwnkhe 100 taka hwnma se bo ano domki rwo. Ani problem khwnai chwng chwng se bo ano hwno, tangwi bo khe 300 rw nwng khe tangwi rimi ang nai hwnwi hwno ano. Hwnkhe tang hwnkha ta, tamni tei kaisa rimani tei kaisa rimanani kok tong hwnwi ang bono sakha ta. Hwnkhe bo ano hai hwno, nono barani tikhlai horano hwnwi sao, kunu ya kusi se, kunu kok se kwrwi ani bo. Problem tamni bagwi rimi ang tiro soja singya nono barani kari rwno nwng, tamni amtwi khe ano kok sa hwnwi hwno, hwnkhe ang joliwi hwnkha ta, nwng tamni ano barani kari tongnai se, amtwi club ni secretary no bosa phone khai sahorwi tongkha, amtwi amtwi jaga o bara rang rwnai ya hwnwi se sahorwi tongkha, hwnkhe ang bo tini kiriwi oro ma phaikha ta, ma swngkha ta, omoni solution tamo bo tei bo tini bo ano hai khaio khana bo tei masa bo phone khai mano, hwnkhe ang bo kiri bo tini je jaga phano thang himnani. Kirima sisa, tamno khaino hwnwi bwsa manwi tei ang tamo biyang thanai hwnwi ang oro phaima ta mane tamo mano. Tamo hwnwi khe nwng sikirijak kha, sala kaisa. Hwnkhe ano hai hino, nono barani tikhlai horano, hwnkhe nono torcha khaino nini norok mani kitab o nwng aphuru tham samno sawi, sawi help ko nono sab tam bachi rw phaini gira nono hwnwi ano anjugwi kwlangwi thango. Ang torcha khainai rok hwnwi sata, yang twi hwnwi rok sao. Hwnkhe moni solution tamo bumtwi hwnwi hwnta. Khe nini logi songle mane nwng bai kwrwi de? Kwrwi, ani logi kwrwi bo para ta. Gang logi bo kunu khai bui hai bo chakri bakri khan para just tuition poro, tuition pori sa oro hakhe chwngno hakhe toni rwphaio. Hwnkhe chwng chini je parimani bo rwna ang bono riya bo hwnya. Nwng nono nwng chanda kha bai chwng chini je parima rohorna hwnkhe ang bono hi ang nono rimiya hwnwi hwnkhe le bo ano hwnani ang bono rohornai no se bo nano soya. Bumung rok mara man borokni? Bumung khe le ang mangala bo sibi sini. Chehara nukhe sini wano, hoito ang bumung le bai sai manai. Khorok bwswk borok? Borok kwnwi. Kwnwi rang khang baio? Kwnwi phaio. Nok brum brum habai? Nok brum brum habai ta. Hwnkhe ang rohorwi manglak tai ang aswkni bising maya hinwi hima sa ano. Bo khe bahai khe rohorwi mano khe tangwi rohorwi o kok sa ano ulta domki ri sao. Hwnkhe ang hwnkha ta ari bo rohorwi mano ang tangwi rohorwi mano kok bo hinwi hima sa ano. Ang ko ulta ano teisa domki riwi sai kwlang thango. Acha, kaisa. Ang kiri bwla, ang by chance je jaga thangtwi phaikhe ano tamo khairi ang khaimya karon aro tang ani para bi ani kami bi aro ang samno tamo hwnwi hwnai. Hwnkhe ang abo wngwino tamno saijo manai hwnwi ma phaikhe ma swngkha hai ta aro. Nang khe police, ani to kunu sure kwrwi borok ta, bo ta ano ampai si tongano, buhur jan tamo kha, hwnkhe aphuru nok lukono ani logi tong di, abo hai nok nang help san ta, karon borok to tinda wng khna de wng kunu saimiya, buhur jan wngwi thang phatsa, hwnkhe abono no kisa abo khe tong di, hai ta nok ani logi rwdi ano hai ta. Chukya jora o? So, jephuru ani ang help nango, aphuru no ang khai ano, ang kok khai pai di hai ta. Karon tini nwng simi ya bui bo khaijagwi mano. Bui, tini abo ang hai tei koi jona borok jona amtwi khe khaijagwi tongo, domki somki ri ang talang sa baksa baksa nongni si tikhlai, nong bara si tikhlai, nokhe bui kirijak abo hai khe bo rwi tong khana. Hwnkhe sanai bo kwrwi, hwnai bo kwrwi. Hwnkhe ang khe tini bo ano phone bwthar khiptwng, ang tini thangwi le ang sai kisa buino le phungnangbo, koknangbo sungo. Mane ang hai tei oini borok bo ta khaijaktwng, dada song, bai song, bachwi song, dada song, je oro tongnai song hai to kwbangma borok no tongo Agartala o, kwrwi borok se kwrwi. Hinkhe borok bo da ang hai khe amtwi khe khaijagwi tong, hai tei ang ma hwn ta. Bo tini chwngno amtwi khe domki tong, oino jaga bo tei amtwi khe domki ri twlang thana. Abo se nok bara rok khe bahai khe ri man, amo khe tangwi ri maya, i kotor kok rok sa hai lete pete kok rok sao. Hinkhe amtwi to kunu lete pete kok sajakna se kwrwi ah jaga, ang khe no se nukjakya ta, ani mote. Tumung o borok kaisa phaikha khe nwng tamo khlainai sala? Ang tao bo taisa phaikha hinkhe ang bono chenna khano phaikhe ang bono 100 taka no rang ya phanai. Next aphuru bono tamo sa ang nai unai ta. Aswk. Hasteni montri okra juda juda club rok bai achugwi koklam salawi kok rwkha Durga Puja ni chada khangmano mwthaknani bagwi. Athani se obotwi khe chadani rang phinjakha kwrwisa nukhungo. Tamo wngwi kok rwma ulobo chada khangna nangkha, montri okra chini de naino swngmung tisakha amchaini lukurok. Kaham chadi, kaham tongdi, kaham sakduk mangduk swnamwi tongdi. Mui borok berma bwtwi thokjak yale Tiprasarok khoroksa phano kwrwi. Salsa berma mui machaya kheno khu asima nukjago Tiprasarokni. Athani kaham berma motom bai songjak mui borok mankheno kha srangjago. Berma chana thokjaknai hamjaknai Tiprasarokni bagwi kaisa koktwma kaham. Bithi bwrai kwrwi Tiprasa hukumu raida rwgwi swnamjak kaham berma norokni bwskango tubui phai tongo Hambai Group Developing Society. Aswk sal romwi Tiprasarok kubuni yak bai swnamjak bithi bwrai gwnang berma chawi phailaimani, phiya tabuk tei uanana kwrwikha. Sak baithangni Tiprasa hukumu raida bai swnamjak bithi bwrai kwrwi berma kaham tabuk norokni duglamo bachajak. Berma simiya tabuk Tiprasa hukumu raida rwgwi swnamjak dhania masala, mirch masala, jira masala tei haldi masala bo norokni bagwi manthoknai salbrumno. Bwswk kothok, bwswk kaham, hukumu rwgwi swnamjak berma chawi naidi waisa phano. Okra chakra jotoni thani sogwi rinani Hambai Group Developing Society tiyar tongo salbrumno. Tiprasa hukumu rwgwi swnamjak berma tei masala manthoknani bagwi tei home delivery eba nogo tonwi rijakna manthoknani bagwi saimana muchungkhe khamao rwjak nikuma bai tabukno kwrwngdi. Hambai Group Developing Society, Chakma Adam Complex, third floor, Chanmari, Agartala, West Tripura, pin 799001. Habanakni kokduk number 8118931289. Sales manager bai kwrwngna bagwi kokduk number 8259886842.